မင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်နာမည်နိုင်လင်းထွန်းပါကျွန်တော်ကဒီသင်ခန်းစာလေးမှာဆိုရင်ကွန်ပျူတာတစ်လုံးဝယ်ရင်ကျွန်တော်တို့ဘာတွေသိထားရမလဲပေါ့နော်ဘလို့အချက်တွေစဉ်းစားရမလဲပြီးရင်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ကွန်ပျူတာတစ်လုံးဝယ်လို့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အလိမ်မခံရအောင်ဘလို့မျိုးတွေစစ်ဆေးရမလဲဆိုတဲ့နည်းလမ်းလေးကိုကျွန်တော်ကဒီသင်ခန်းစာလေးမှာလက်တွေ့ရှင်းပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့နံပါတ်1တစ်ချက်ပေါ့နော်အခုကျွန်တော်တို့ဒီအခုနောက်ပိုင်းကျွန်တော်တို့ကွန်ပျူတာတွေဝယ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကဒီလုံးဝအသည့်ဆက်ဆက်ကြီးကျွန်တော်တို့မဝယ်နိုင်ချတော့တဲ့အတွက်စကန်ကောင်းတာလေးတွေကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရှာပြီးတော့ဝယ်ချတဲ့သူတွေများတယ်။ကျွန်တော်တို့စကန်လေးတွေရှာပြီးတော့ဝယ်တဲ့အခါမှာတော်တော်များများကတော့ကျွန်တော်တို့ဒါဟိုမလိမ်ချပါဘူးနော်။ဒါမဲ့ကျွန်တော်တို့တကယ်လည်းကျွန်တော်တို့လိမ်ပြီးတော့ရောင်းတဲ့သူတွေများရှိခဲ့လို့ဆိုရင်ကိုကလုံးဝကွန်ပျူတာအကြောင်းကိုသိမထားဘူး။ကွန်ပျူတာရဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီအဓိကလုံးလုံးတဲ့အစိပ်ပိုင်းတွေကိုနားမလည်ထားဘူးဆိုရင်ဒါကိုယ်ကိုလိမ်ရောင်းနေဆိုရင်ဒါကိုယ်ကခံရနိုင်တယ်ပေါ့နော်။ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကွန်ပျူတာစကန်ဝယ်ရောမဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုးအချက်အလက်တွေကိုစစ်ဆေးပေးရမလဲ။ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ဒီအလုံးကမမှန်ကန်ကန်ဖြစ်နေအောင်ကျွန်တော်တို့ဒီဘယ်လိုမျိုးစစ်ဆေးရမလဲပေါ့နော်။ဒီလိုမျိုးစစ်ဆေးတဲ့အပိုင်းလေးကိုကျွန်တော်တို့ပြောပြပေးသွားမှာဖြစ်တယ်။ပြီးရင်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဘာလဲဆိုရင်ကွန်ပျူတာတစ်လုံးကျွန်တော်တို့ဝယ်ရောမယ်ဆိုရင်ဘာတွေသိထားရမလဲပေါ့နော်။ဒီ channel လေးကိုကျွန်တော်ကအရင်ဆုံးပြောပြပေးပါမယ်။ကျွန်တော်တို့ကကွန်ပျူတာတစ်လုံးကျွန်တော်တို့ဝယ်ရောမယ်။ကိုကအခုမှကွန်ပျူတာစပြီးတော့သုံးမှမလို့ကွန်ပျူတာတစ်လုံးဝယ်ရောမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဘာတွေသိထားရမလဲဆိုတဲ့သူတွေအတွက်ကိုကကွန်ပျူတာကိုဝယ်တော့ဝယ်ချင်တယ်ဒါမဲ့ကိုသုံးတဲ့ကွန်ပျူတာကဘယ်လိုကွန်ပျူတာဝယ်ရမလဲဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကမကန့်မှန်းတတ်ဘူးအဲ့တော့ကိုကအရင်ဆုံးကျွန်တော်တို့စဉ်းစားပေးရမှာကဘာလဲဆိုရင်ကိုကကွန်ပျူတာကိုသုံးမှာဘာအတွက်လဲကျွန်တော်တို့အရင်ဆုံးစဉ်းစားပေးရပါမယ်ဘာအတွက်လဲဆိုတာကကိုကအခြေခံစာစီစာရဲလောက်ပဲကိုကအသုံးပြုမှာလားပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ကဒီဖိုတိုဒီတို့ဒီ graphic design ဘိုင်းတွေကျွန်တော်တို့ကသုံးမှာလားပေါ့ပြီးရင်နောက်တစ်ခုကနောက်ထပ်တစ်ဆင့်အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကဒါ gameကောင်းကောင်းကျွန်တော်တို့ဆော့ချင်တာလားပေါ့ဒီလိုမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ Visual Editor တို့ AutoCAD ဆိုတဲ့ software တွေကျွန်တော်တို့အသုံးပြုမှလားပေါ့ဒီလိုမျိုးမြင့်တဲ့ version တွေပေါ့နော်ကိုယ်အသုံးပြုမဲ့ software အလိုက်ရေးချင်ရမယ့် computer တွေကပြောင်းလဲသွားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကအရင်ဆုံးကိုယ်တိုင်အသုံးပြုမဲ့ software လေးတွေရဲ့အနေအထားကိုကျွန်တော်တို့ကသိထားဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကကိုကစာစီစာရိုက်လောက်လေးပဲအသုံးပြုမှဆိုရင်တော့ဒါ computer ကိုကျွန်တော်တို့ကနေဒီ version နေတာကျွန်တော်တို့ဝယ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီလိုမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ကဒီphotoshop တို့ illustrator တို့ပေါ့နော် corel တို့လိုမျိုးကျွန်တော်တို့ graphic design တွေသုံးပါဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ပထမတစ်ဆင့်ထက်ညှင့်တဲ့ကျွန်တော်တို့ CPU ညှင့်တဲ့ version ကိုကျွန်တော်တို့အသုံးပြုပေးရမှာဖြစ်တယ်ပြီးရင်နောက်ထပ်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ video editing တွေသုံးပါဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကလုံးဝညှင့်တဲ့လုံးဝအမြင့်ဆုံးကျွန်တော်တို့ဒီ computer version တွေကိုကျွန်တော်တို့ရွေးချယ်ပေးရမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ computer တွေမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကအနေဆုံးအနေနဲ့CPU ကိုရွေးချယ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ Celeron နဲ့ Pandian တို့ရှိတယ်။ Celeron နဲ့ Pandian တို့ကိုကိုကရွေးချယ်မယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့အဓိကအသုံးပြုလို့ရမှာကဒီ Microsoft Word တို့ Microsoft Excel တို့ PowerPoint တို့ပေါ့နော်။ဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့ကအခြေခံစိုင်းစိုင်းရဲ့အသုံးပြုတဲ့ software တွေလောက်ပဲကျွန်တော်တို့ကောင်းကောင်းအသုံးပြုလို့ရမယ်။ဒါကြောင့်ကိုကစိုင်းစိုင်းရဲ့လောက်ပဲအသုံးပြုမှာဆိုရင်တော့ CPU ရွေးချယ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ Celeron နဲ့ Pandian တို့ကိုကျွန်တော်တို့ရွေးချယ်ပြီးတော့အသုံးပြုလို့ရပါတယ်။ဒါကကျွန်တော်တို့နံပါတ်1နီလန်လေး။နောက်ပြီးကျွန်တော်တို့နံပါတ်2နီလန်လေးကကိုကအခြေခံစာရေးဆိုင်ရာတွေလည်းအသုံးပြုမှာအဲ့ထက်မြင့်တဲ့ကျွန်တော်တို့ Photoshop လိုမျိုးကျွန်တော်တို့ဒီဓာတ်ပုံပြင်တဲ့ software တွေပြီးရင်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ Illustrator လိုမျိုးပေါ့နော် Butter Art Design တွေဆိုတဲ့အခါမှာအသုံးပြုရ Graphic Design လိုမျိုး software တွေကိုကအသုံးပြုချင်တာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ CPU မျိုးကိုရွေးချယ်တဲ့လဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ CPU ကို i3 တို့ i5 တို့ကိုကျွန်တော်တို့ရွေးချယ်ပြီးတော့မှဝယ်ယူလို့ရပါတယ်i3 တို့ i5 တို့ဆိုတာကဒါ Intel company ကနေပြီးတော့ထုတ်လုပ်တဲ့ဒါ CPU name တွေဖြစ်ပါတယ်เนาะဒီ CPU ကိုရွေးချယ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့က Intel ရဲ့ AMD ရဲ့ဆိုပြီးတော့မှ company နှစ်ခုရှိတယ် Intel ကထုတ်တဲ့ company တွေမှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ i3 တို့ Core i3 တို့ i5 တို့ i7 တို့ i9 တို့ပေါ့เนาะဒီလိုမျိုး CPU တွေအနေနဲ့သူက brand name လေးတွေကျွန်တော်တို့ခွဲထွက်ပြီးတော့မှထုတ်တယ် AMD ကထုတ်တဲ့ computer တွေဆိုရင်တော့ဒါ Ryzen 3တို့ Ryzen 5တို့ပေါ့เนาะဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့ CPU name တွေလာတယ်အဲ့တော့ကိုကဒီ Intel ဘယ်ဝယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ AMD ဘယ်အသုံးပြုပြီပေါ့နော်ကိုကြိုက်တဲ့ကျွန်တော်တို့ CPU ကိုအသုံးပြုလို့ရတယ်အသိထားရမှာကကိုကစိုင်းစိုင်းရလောက်ပဲအသုံးပြုမယ်ဆိုရင်တော့ဒါအနေဆုံး CPU ကိုရွေးပြီးတော့မှအသုံးပြုလို့ရတယ်ကိုကအဲ့တဲ့နည်းနည်းလေးညှင့်တဲ့ CPU ကိုဒီညှင့်တဲ့ software တွေကိုအသုံးပြုခြင်းနဲ့ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကအနေဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ CPU ကို i3 တို့ i5 တို့ကိုကရွေးချယ်ပြီးတော့မှဝယ်ယူရမယ်ပေါ့နော်ပြီးရင်နောက်ဆုံးတစ်ခုကကျွန်တော်တို့ video editing ကိုကျွန်တော်တို့သုံးမယ်ပေါ့ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ
memory ပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့ ယာယီမှတ်ဉာဏ် computer မှာကျွန်တော်တို့က CPU ကအလုံးလုံးဆောင်ပေးတဲ့ယာယီမှတ်ဉာဏ်ကို RAM ကနေပြီးတော့ယာယီခိတအနေနဲ့သိမ်းဆည်းပေးတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ CPU ကတော့ကျွန်တော်တို့အမြင်ကြီးပဲသုံးထားတယ်ပေါ့เนาะဒါမဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုယ့်ရဲ့ computer က RAM လေးကကျွန်တော်တို့နည်းနည်းလေးပဲထည့်ထားတယ်ဆိုရင် CPU ကအလုံးလုံးတတ်တဲ့အရာတိုင်းကို RAM ကနေပြီးတော့တောက်လျှောက်ကျွန်တော်တို့လိုက်ပြီးတော့မှမှတ်မပေးနိုင်ဘူး အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့စက်ကြီးကဟန်းသွားတာမျိုးတွေလေးကျသွားတာမျိုးတွေကျွန်တော်တို့ဖြစ်တတ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ RAM ဆိုတာလည်းကျွန်တော်တို့ဒီစဉ်းစားမဲ့အချက်ထဲမှာပါတယ်။ကိုကဒီ ဒီအော်တိုကျွန်တော်တို့မှတ်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါအောင်မှကိုယ့်ရဲ့ကွန်ပျူတာလေးကရန်ကနည်းနည်းလေးဆိုရင်တော့ဒါသူကဒီအက်ဒစ်လိုက်ပြီးတော့မှမှတ်ပေးနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါစက်ကြီးကကျွန်တော်လေးသွားနိုင်တယ်ပေါ့နော်။ဒါကကျွန်တော်ရန်ကိုပြောတာပါ။ရန်ကတော့ကျွန်တော်ကမြင့်လေးကောင်းလေးပါပဲနော်။ပြီးရင်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ကွန်ပျူတာမှာနောက်တစ်ခုသိထားရမှာကကျွန်တော်တို့ဟက်ဒစ
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကဒီပင်ကန်းစာလေးမှာဆိုရင်ဟိုရှင်တို့ကကွန်ပျူတာတွေမှာတော့ကျွန်တော်တို့ကHDD နဲ့လာတာဖြစ်တယ်ခုနောက်ပိုင်းကွန်ပျူတာတွေမှာကျွန်တော်တို့ဒီ SSD ဒီဆိုတာကတော့ခုနောက်ပိုင်းနည်းပညာတွေနဲ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့ထုတ်လုပ်တာလေ SSD ကကျွန်တော်ဒီဟက်ဒစ်ကသူ့ရဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီရီရိုက်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အကော်ပီကူနိုအားကျွန်တော်တို့နဲတယ်ပေါ့ SSD ကကျွန်တော်ဒီဟက်ဒစ်နဲ့ဆိုင်ကော်ပီအိုကူနိုအားကတအားကိုကျွန်တော်တို့မြန်ဆန်မှုရှိတယ်ဒါကြောင့်ကိုယ့်ရဲ့ကွန်ပျူတာကဟက်ဒစ်ကိုအသုံးပြုထားရဲဆိုရင်ဝင်းဒိုးတွေပါတယ်တက်တဲ့အခါမှာတောင်မှသူ့ရဲ့ရီရိုက်ကကျွန်တော်တို့နေနဲတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဝင
ဒီဟက်တင်းတဲ့စာရေးဘယ်လိုတက်တာတွေပါလဲကျွန်တော်ပို့ပြီးတော့မှမြန်လာတာကိုတွေ့ရပါတယ်เนาะဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကကိုကွန်ပျူတာဝယ်တဲ့အခါမှာ ဘယ်လိုမျိုးစီပီယူတွေကျွန်တော်ဘယ်လိုရန်တွေကျွန်တော်ရွေးချယ်ပြီးတော့ဝယ်ယူရမလဲဆိုတာလဲကျွန်တော်တို့သိသွားပြီပေါ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကွန်ပျူတာကိုကျွန်တော်တို့ကဘုရားတကယ်လက်တွေ့ဝယ်တော့မယ်ဝယ်တဲ့အခါမှာကဘုရားအသက်ကိုမဝယ်နိုင်တဲ့အတွက်စကန်ကွန်ပျူတာလေးတွေကျွန်တော်တို့ရှာဝယ်မယ်ပေါ့နော်ရှာဝယ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့တော်တော်များများကြားမှုရတယ်
computer ma CPU nei nga pyin tha de bo no i7 no i9 no pyin tha de ha di computer yi ya lo i7 yi a thong pyu tha da be zin nong le ya nen nen le yan go tan ni ba bi so pyi lo ma chano lo ha a pyi lwa ne we yu tat ja de di lo myo de we de ka ma chano lo a yan ji chano lo ma twa tat de bo no ba lo le so computer ma ga chano lo di CPU nei ni ga ko chai de nan me chano lo a long ga chain pyi lo ma a thong pyu lo ya da phit de a twet chano lo CPU nei ni sit de ka ma chano lo ma man ga ga le sit pyi tat bo chano lo lo de bo no Dajang jenuh aku akut sesi ni le, komputer terlalu ramai sebab CPU ni ni ko memang kekang selalu jamai nilai ni ko jenuh di dengan dalih mana tu tempat bidang macam barai, aku jenuh di mana permasalahan ni ne pengmain ni jenuh CPU ko sedaya kama bo, no jenuh bagan ni sejale sebab jenuh this busy bo ma this busy bo, no jenuh this busy bo ma right kelih ni de pih property sebab teh wembiro ma ko ya CPU ni ko sejawa ni, no terus ni ni jenuh Cikgu ni nasi jalan, kalau sedaya kama, jenar lo di mana prosesan sura CPU leh sih lewo, no? Eh macam jenar lo aku di mana sura di komputer mana patung halai sura. Entah kah tau deh jenar lo ku interview, no? CPU kah interview ni jenar lo 7 channel jenar lo tung thawarai, no? B jenar lo di mana install ranga jenar lo ram poke tung thawarai, no? Dari ni jenar lo di mana jilu ya. Kalau jenar lo di komputer mana jenar lo leh sih ni thaya CPU ni ku biar macam ada apa deh dua. Entah aku ayat demi seven chance orang lihat jenaruh memanggilkan boni dia. No, tergelumnya jenaruh di komputer CPU ni ngah ayat remove punya. Ayat seven change ni soal jenaruh change luar le. Di tengah zalim ada jenaruh change ni dilan lagi udah. Tapi macam apa bau? Palu le soal di tengah zalim ada jenaruh lama komputer lama we map dulu ya tu. Jiwa biru mah tempat apa sih dia tu apa? No, aku di mana jenaruh ha? Permasalahan ni nih this busy bawa right kelir nih property we bicara cila le soal. Di komputer saya CPU nengu jenar lupa di mati awal eh di ni alih maring jenar lupa CPU ma wajulu mayau kalau jenar lupa biasa nawa no aku di ni alih marah CPU walau suhe di ni ama jenar lupa i7 lupa ni dia tawar i7 senung kan nanti walau lupa yang ni ha komputer iya ni akan sahih we jenar lupa senung ni kan nanti we yang dia ni wah bisu bintu walau jenar lupa mayau no palu le suhe di ni ama kan jenar lupa CPU nengu Aman pobia mabeh nai mau, dah leh utah cetri dah beba. Aku dah suwe jenar lupa CPU nengu. Aman pobia pegan nai biru plastik beya melay suwe. Selu yar ni langan nani si barre. Dah kah jenar lupa pegan nai sem melay suwe. This busy wama right kelir nai ba me. Biya mana suwe teo beba me. Dah kah jenar lupa pertama ni langan. This busy wama right kelir nai me. Biya mana suwe teo beba me. Manage sura teo walau lu suatu aku bida management sura teo siap dua kali ni. Di ni ada macam lu apa yang pun dia amal suye. Tawai management sura teo jenar lu pun dia mana. Tawai manager sura teo jenar lu pun dia mana. Tawai manager sura ni aku siap dua kali suye. Di ni ada macam lu aku bida aku ye aku bida ye CPU aku. Memang ganti jenar pada dia macam lo proses asuran ni hari macam lo wembi atau sebaya apa? Aku di mana proses asuran ni hari mah wembi atau selain lo soye macam lo di mana soye le? Entah aku ada reseven chance orang lagi macam lo boni bahasa barai. Asal naga macam lo this busy bawa right kelir ni probably dia wengi dah. Aman pobia mah benda, no? Macam lo aku di mana soye this busy bawa right kelir ni mana lega ni? Tapi mana jari wembi atau cila dia kamera soye no? Di ni hari mah macam lo CPU ni ni cakap lo cahaya bahasa. Jenaruh di ni alih masih biu ko jenaruh aman dia beri awal tu ya alih me. Dajang jenaruh kumi dah wele kama kukurai sedek kama jenaruh dia. Tapi manager le uang biru masih beri awal me. Daga jenaruh pertama di lalai jenaruh tersenjir uang biru sedek. No, aku di dekah nampak ni ka jenaruh. Wendu ne ane ane lai me. Dia ne biu jenaruh daya jenaruh rambaga ne kau biru le selu ya awal. Di mana jenaruh bayai beri awal le suwe. Saya rasa jenaruh tapi manager le ane me selu ya le. Tapi tapi manager jauh jauh tu jenaruh asalnya lu tersenjir mahu ne ane. Wendu ne ane ane rambaga ne biu awal. Di ibu mgmt.ms itu biu jenaruh jai beri awal me. Di ni ama jenaruh selong mangli lelu meja awal. TV MGMT.MS is a big one.
Okay, leave me like Bamet, General Taswena, Divine Manager, Dambido, Chalbama, Pibare, Aku Diniali, Marginal, Processas or Alu, you like Bamet, Timarginal, Kuya Commuta, CBU Nelego, a man Pobia Bibama Pibare, Tahara General, CBU Nego, Mamanga Gansillo Yare, Nilan Lipibare, be an outtaku General Began and Biro Sillo Yadi Lesway, General Diama, Tespahalishi, not yet Tespahama, Rikal in Libame, be a General Tem Manager, Wimbiole, CBU Renego, General Sillo Yar. Dinia Malay General, a man pop yam a bean, not a little legend of the chair, three tabiba. Performer Neo, well, I bame, Taswe General, Dimasi, be you go to Chennai Lusway, let Marginal Indeco, I'm the resaving chance of a legend of Grilla Machabare, Dinia Lim, Malay General, Kuya Kumitaga, CBU name change Harris away, Dinia Malay General, a man pop yam a bean, I'm out, our legend of the chair, three tabiba, be General Dima Ranzo, Chila Lusway. Rangale General 4K bo no General Dima Ran 4K tet thar de pi yin tu ye speed ga di ma blau net twa le General Dima akon lo chi lo ya de pi yin di ko computer ga di ran ni blau thap pi lo tu lo ya le so wa le di ma General chi lo ya de bo no slot use so ye di ma slot ga 1 or 2 so ye da slot na khu chi ye bo no akhu lo lo se General slot 1 ma ran 4K tet thar de slot 2 ma lo alut thar thar de bo no da so ye General ye computer ga let chi Nita, ya, ran tap be your two genesway, two loo yares with the volleyball, no? Tali general, go long sip beame, be a general dima, quia comida wellusoe, comida, quia coeme comida, hatico don't hala, assess digo don't hala, or not highly go long dietas manijali marcelo yare, a good dima so in genoa comida, tesios were nealima, hatico don't put her up to their HDD so be your bonny valime, the galo coeme comida, assess digo don't hala so in nealima, assess diso be your bonny valime, tali legendary sip beame. Be another Kuga D Alma GPU Zero Suragaro, Kuya Kumidaga, Graphic Pamaba, General Sillu Yarebono, a good Dimaro Tanoi Kumidaliga, GPU Zero Surenali Magata, Graphic Pal, Graphic at General Ted Halubono, and the Graphic Suravata, two years CPU Galare, the Graphic Abba, be a good D Alma General Graphic, Adina Graphic Galile Paribono, Radiant, I am not say Graphic Galibono, the only General. The Doma, the Hare, Babi Dali, Tali, Legend of Bamaba, a Diti Jaja Selu Yavare, Tali, Arno, General Mamakanga, Sibi, Dwavi, Soma, a General, a Juche, be your way, I'm ever, no? Tao General, now by where, let me wear all mess, Rekama, Dari, a colon, Sibi, Dwarama, General, Alon Kong Dwavi Lars, or Legend of Moho Devu, Palo Lesser, General, a beer man in a tap, you are Sibi Ame, a battery era, she lava, no? A General Battery Ga. A blouse chacha can label, Tali, legend or sip bebo, lure, be an autocuba, a lottery where they come, much or kibo diga, chacha ramiare, tajan or kibo diga, a low come on loyella, kibo di legend or rosari, I be your masaloni trailer, Tali, legend or the chacha, sip bebo, lure barre, Tari a colonpua, alone chompido, a colonel sip bidoavi, alone legend or a colon conne, cooler say danchare, so we ma. Tasin only be your way you are a council ma. A cook tasso and not to know what did the Nazi live. O Dimavish and Ale Bame, allow it to a Joshi Melo, your lame Marekna. Okay, did the Nazi live, Lila Pilo, Joshi is not. Kuma Lima. Yes, O Bioma, Yege Bima, Uncamia. A cook tasso not to know did the Nazi live, Dimavish and Ale Bame, allow a Cindy Javazi, Kumia.